Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi begulai selamat pagi ngagai bala kita peninga semua. Nama berita ngarapka kita gerai, lantang ga nyamai. Ngedam ngereja pengawa mujur semua bala peninga ngambika utai ke dikereja kitai disampi kitai mah pulai ke pemanah dalam pengidup kitai. Nya alai aku nyambung ba tusun ke tujuh tusun ke penudi ensera emparan tiga menyadi belelang tu laban sida iya deka ngalih ngagai siti aja endur iya nya ba Timang Uchu Kilang Sengalang Burung. Au. Nya alai kingatka kita peninga, tusun ensera emparan tiga menyadi belelang deka naka tusun ketujuh laban aku meda ba ensera ke digaga Winnie enggau indai iya dia udah chukup. Reti nya tadi pejalai ensera tu bebiuh laban sigi sama siri danyi pengelibau tek sama nya menyadi deh. Sida sida sama nuju matahari idup. Legi mah nganti ku udah ba pengujung ku madah baru. Kitai anang guai ngachau jalai cherita tu nih. Au. Nya alai semua utai udah temu. Ni nanya meh rekung. Raja nega tasik kelebih agi iya ngasai kediri empu. Apu. Rugi amat mengelama tu. Betaun iya udah idup begulai enggau apai iya empu. Ari keterubah iya betemu enggau apai iya suba de pulau de puak tasik de din. Iya kala belaban enggau apai iya, belaban enggau sida aki keling maya nya. Ba dendam tujuh taun ensera Raja Nengah Tasik. Ha, bisi kita ninga nya. Tak nadai sekali-kali meh nyangka emparan nyabur sebayan ke deba mua mata iya nya nya apai iya empu. Ngelama tu iya bemadi ke nya. Puh, ku iya. Lebuh iya ke ngenung, iya ngasai ke semua utai ke nyadi asai ke dalam mimpi. Enda lama endar utai ke udah nyadi. Enda ga ngawa laban iya udah ngasaika pengasih penyayau begulai enggau emparan nyabur sebayan. Nya alai ngayang langit kudi iya lalu bejaku ga ngagai aka iya Raja Naga Tasik. Taja pan aku empai lama begulai enggau kita. Tua diatu ke baru betemu lalu ngelala sapa apai. Aku mega ngasai kediri empu betuah amat dalam pengidup ulih datai ba pengidup tu. Tua ulih betemu. Iya ke suba, iya ke lama nadai nya ulih tunda. Meh nya tua agi mit, tua beserara. Indah gamal indai tua enda kala meda. Pia ku ngayang bejaku enggau Raja Nega Tasi. Nya alai diatu, utai kena datur enda tau enda datur seduai di uchu, ku Keling bejaku ari tisi ba duai ke agi dia deh sida iya. Ti amat seduai disayau ke apai seduai. Titih ke mega iya nunga mata hari idup nya meh pejalai iya ke peda kita sama dalam mimpi iya empu nya. Nyadi kelia apai kita munyi ku aku meh suah amat aku udah nyebut udah ngulang. Nya meh pendiau iya beri amat ku ka madah iya itu amat semua ti kedeka iya dalam pengidup. Nya meh ti ke ulih iya diatu. Alai meh nadai ku utai danti. Pia ku Keling madah ke sida dua menyadi nya. Mua ke hari ni tunga singkang ke nuai ne. Tu meh terubah ke nuai bejalai, ke nuai belelang nitih ke pejalai apai. Nya alai Keling lalu madah ngagai Kemping Padi. Aka bai seduai dulu. La ke seduai nujah mua ke ulu ke. Nya nemu seduai bejalai matunga matahari idup tumbuh. Kia kaja singkang. Ganang nyurut ke belakang. Lebuh ati ke belakang matahari tenggelam padam. Pia ko Keling. Au adi. Nya alai angkat dari endur nya ari bilik sida Keling dia deh kempih padi Bujang Menimang Besi lalu ngulu ke seduai dua nya. Datai seduai dulu Batang Panggau Libau bisi palan tanah landai em nyadi sepiak enti ke sepiak ke agi besatup enggau pala orang da menua Gelong. Enteka kia munyi tu pesan iya. Nyadi pengangkat penumbuh pengidup enggau pemarai udah dasai ke apai seduai ni magang. Nya alai, ke sekali tu, entara kita tiga enda disagi lenyau. Laban aku enda ulih nyambut agi laban kita tiga udah pulai ngagai menua mensia. Enti parai, parai amat. Iya ba pengidup seduai ku aku. Semina apai seduai dia aja enda sama, enda sebaka. Nya ke jaku. Tu meh. Laban kita tiga betemu. Jalai kiba nya segi jalai pemati. Nya alai uchu. Kita tiga betemu baru. Nya jalai pengerindu. Pengidup amat pengidup mensia. Tang nya mejalai pemati belama-lama iya. Berengkah ari ari kita tiga betemu deka beberap. Lalu berengkah ari nya meh umur kita tiga. Kelebih agi seduai duchu deka dikira baka pengidup mensia di baruh dunya. Gayu-gayu pen seratus taun. Tang anang irau laban pemanah semua utai ke kereja tetap dikingat ke anak telesak ke dudi hari. Semina emparan nyabur sebayan meh enti iya pulai. Iya deka pulai. Nyadi batu laban iya semina leka timang Akilang Sengalang Burung jugu menaul tuntung. Enti mata iya meda bala anak telesak iya tumbang, iya mengasaika laban sumpah iya iya udah nyadi kala nyadi mensia. Nya alai nyabak belama-lama meh iya tang laban nya ke udah dipinta iya. Nya alai ari langit tinggi emparan nyabur sebayan iya deka merening ke baruh dunya. Iya meda ni naka anak telesak uchu ichit iya ke dudi hari ila sapa ke jauh sapa ke semak. Lalu sapa ke semak nya meba ati iya belama-lama. Ke ulih berandau enggau iya. Ke ulih meda iya ari kenyap, ulih meda iya ari mimpi, ulih dasai ke dalam semua dalam pekara pendiau enggau pengidup. Tang ti sida iya dah ngenyauh ke diri empu, nadai meh sida iya. Sida iya dah dulu nyerara diri empu ari emparan nyabur sebayan. Laban Emparan nyabur sebayan, iya datai ari leka timang, iya datai ari leka sampai. Nya alai, bala anak telesak uchu ichit ke semak enggau iya mega enda tau enda ngenatai keteripu ngelawa iya ari leka sampai. Laban iya leka timang. Ari timang nya meh timang pengarap, timang kenang. Timang penyayau mensia ke dudi hari agi ulih napat kaki sida iya emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan lalu nyabur ke ba tubuh iya deka debai iya belama-lama nadai bala anak uchu ichit iya. Nadai. Sida iya nadai bepesaka ke nyabur nya. Kini tubuh iya kia meh laban karung nyabur nya sarung iya ke endur engkah nyelalaika iya sigi ba tubuh emparan aja. Nya alai menyadi Raja Nega Tasik enggau Ngayang Langit Kudi udah ngasaika semua utai nya. Seduai iya nerima. Manah menti datai gayu idup seratus taun. Laban umur seduai iya deka dikira berengkah ari betemu enggau apai seduai iya tu ila. Reti nya tadi bala peninga semua ngayang enggau raja nega tasik seduai baka mensia endar. Bantu udah sumpah iya baka nya. Ti mati mensia ke bukai mati meh seduai iya. Em. Semina apai seduai iya aja kena temu laban apai seduai iya batu. Nya alai semudah dileka ke kemping padi Bujang Menimang Besai ba palan nya dia seduai lalu nyingkang ke kaki. Siang duai bejalai. Malam kadang-kadang ngetu, kadang-kadang enda mega seduai iya. Oh bejalai seduai bejalai jauh napat ke endur. Kadang-kadang masai ke terebai kadang-kadang asai nengkah ke diri empu ga da tanah nyu asai ke ngindik menua mensia. Nya. Tang memata panas seruran da peda angkat belama-lama lebuh maya ke tenggelam malam tam lalu enda datai-datai. Mejauh nuju mata panas tumbuh. Tu aka pia ku siku au ke nya mih adi. Tu meh pengidup. Nya alai nadai pengelama ga seduai aku udah bejalai nadai berasai. Amat tenyu asai ke ba menua siti agi seduai iya. Nya meh seduai tadi ninga orang ke lekiak ketawa. Huh. Aka bisi ninga orang ku aka. Au aku bisi meninga orang. Ninga orang ke bengkiak tawa nya tadi nya meh seduai napat ke endur nya. Gadai-gadai seduai peninga. Lebuh seduai ke datai ba entang batang uchung sekayu bisi buah uchung dia deh. Benung mansau endar. Nya meh meda bala ke nyup kelekiak. Betundi pangan diri empu betikau ngena umbang uchung. Nya. Orang ngembuah. Jimat ketua begadai. Nya alai lebuh seduai ke meda orang ke ngembuah nya tadi dah mayar ema bala sekeda nya tadi mayuh enda amat. Nemu ke pun uchung ba entang endur nya. Nyampau muak ke ari ili muak ke ari ulu menyadi bisi enda dek kemuah sida nya serumah. Dedinga lalu bejaku munyi tu bala orang nya ke dia tadi. Ndai gundul pia ku jaku gundul deka ngau. Mbai nya udah bedau agi chukup tu bai kitai pulai. Enggau menti nya chukup udah udah meh. Neguai meh ti ku nurun. Enda kati ku buah tu dipedua kitai tu. Ih nadai dipedua ni penyampau mak diri empu nya meh. Nya nyu tekenyit sida menyadi. Nya meh tu rumah rampai ke dinga bejaku ari leka jaku nya tadi au rampai gundul. Nya bisi disebut nemu andau menya kedia aya pitan neh andau ah nemu kita reti menyadi ti kita ninga ensera timang chukilang segala burung. Seduai dua nya tadi rembus ngelawa menua Genting Temeda. Menua ke endur timang uchu Akilang Labuh apai sida ai Labuh. Nya tu utai ke nyadi. Tang seduai dua tadi laban kena kala datai da menua nya uhh ga baru datai dia ngayang enggau raja naga tasik. Lebuh da seduai dua tu tadi ke ninga orang ka bedua nya tadi ke madah kena ibuh ga. Tang enda mukai mukai da menyadi uhh. Mua ke ari belakang indai tuai siku ke benung nepu buah uchung iya babas pia nya. Tak mengkechit te lelaki siku nya. Peda nangkap buah indu nya terlalu dek sayat iya. Nyum keching pansut. Darah ari tubuh bukang iya aja udah nya peda lalu tepelintang bukang rebah kediri empu. Nya meh semua sida ke bengembuah nya tadi. Nyuah manjung sida iya menyadi tadi enterubah ketawa. Sida iya tekenyit ati. Iya meh semudah nya tadi ukai siku aja. Nyu pansut magang ngelingi endur nya. Apo pia ku ngayang nasit amat metua tu ari jauh tu agi. Laban mata uchu ichi anak panggau deh anak emparan tu munyi ku aku dua iku tu segi berantu ne menyadi. Nya meduku raja nega tasik dipunggung ngi iya. Pia mega enggi ngayang langit kudi duku ke diberi Keling ngagai iya. Puu. Meta begetar jari seduai megai nya. Baka ni ku tua ka? Saup nya. Anak guai. Tua penda nemu menua orang. Nya alai bisi ga ke diperatika seduai tadi deh. Bala orang ke laki bisi tubuh ngelapan ke benung musin bala orang nya. Sida tu mayuh indu bala orang ke enggau orang ke ngembuah nya alai ke bekelekik eh. Orang ke bepegai ke terabai pegai ke duku tubuh lapan ba nemu ku agi. Ngama amang ke duku sida mata duku sida letang kap sida ai tadi tuai rumah rampai. Tuai rumah orang Genting Temeda. Nya memata duku ulun panggal ke ba rekung iya. Sapa tuai kita menua tu? Pia dek ku jaku. A ninga ke munyi nya nyu nanya ke tuai. Tuai rumah rampai laban ngasai ke tadi empu iya tuai rumah. Amat nyu pengang tegepang asai ati enda nemu nama utai ka disebut ba duku derekung. Siku udah nadai pala udah digantung nadai ba tubuh agi pala nya ngindai tuai siku agi. Nyabak nadai guna nyu enda dapat nyabak bala sekeda meda munsuh ke ngenatai ke tadi empu kayau anak ngagai sida iya ke benung ngembuah. Ukai sida ngemai perengka ngayau enda duku kena ba tubuh diri empu ukai ga nya duku kena kagih ngelaban orang mesai tegap tubuh memagang. Nya laban laban ngayang Raja Naga Tasik seduai dua ke meda dia da seduai lalu tulih ke runding lalu enda nyaut bala orang nya. Ika ti ku sida ka nyaut nya bala orang ke indu nya. Nadai sida ika nyebut nya tuai sida iya. Tuan enda menemu nya tuai sida iya. Kati ku seduai di nemu baru datai di menua nya. Aku leba ke nemu menyadi ke aku kenusi. Nemu meh ku rampai nya tu rumah orang dia ga ba ensera timang uchu kilang sengala burung. Iya tu rumah Genting Temeda. Nya sapit iya gundul sama dia duai sapit enggau tuai rumah. Aram saup ulih tua. Iya anang baka nya anang baka nya. Peda dulu perati. Nya alai bala sida tuai rumah rampai tu tadi menyadi ke debai bala orang sida tubuh lapan tadi lalu nyentuk ke ngagai kerangan pendai debaruh. Baruh ari pun Uchong tu tadi bisi kerangan da baruh dia. U besai nganchau kerangan. Nya. Nya alai lebuh sida tadi ke dibai ba kerangan dia sida lalu duduk da duduk ke orang dasuh orang duduk. Nadai siku ulih ngelaban. Nya alai ari entara bala munsuh tu tadi ari tubuh lapan dia da siku lalu bejaku ngagai tuai sida iya. Ngal. Ku. Ngambi wi dulu. Nama sida enda nyaut sipat ngena wi nya enggau. Pia deh ku jaku. Au barang ku di meh ti di ngambi wi ambi. Enda ku nemu utai kelebih ari nya. Agi meh nama sida enda nyaut kitai sapa tuai. Pumpung magang pala sida iya. Nya meh laban bala bukai nya tadi ke bisi didinga betelai munyi tu telai sida iya. Wai kada enda bala ari menua andu bulan tu wai kitai udah kasar udah menyati pendiau iya. Tu orang bebalas tu wai. Aaa pia ku penemu bala sekeda nya tadi. Em. Enda patut ah. Kati ku patut enggau enda patut? Perati ke meh. Nya alai bala peninga. Bisi ga saut ke munyi tu. Is pengudah endu bulan enggau mendat ngemai anak mit anak antu nya mupuk. Lantang meh kitai tu kenu ku ati. Nadai meh kitai tu nemu tu sida iya semenua. Kitai ukai nya ngelala. Ti nunda ke nadai meto belalu bebunuh baka tu tanya mutai. Eh ukai tu ukai tu munsuh bukai tu. Aa pia ku telai nya menyadi. Nya alai semua pengawa bala orang nya ulih dipeda ngayang raja nengah tasik memagang. Ngayang bendar amat ngemai raja nengah tasik lalu diatu nulung nyaup sida nya tang raja nengah tasik inyu iya baka asai baka nyadi emparan nyadi gaya teleba begulai enggau apai iya. Iya enda mungkal nanjar orang dulu nya ke dipegai iya. Tang semadi utai kena ulih kenda ke meh. Nya alai bala peninga. Penatai dua iku lelaki orang ke ari munsuh sepiak nyin tadi ngemai ui maya pemanjai tetak bagi dua. Amat tenju sedepa maya pemesai ui, ui marau. Tanya enggau ngal tu kena nyipat sida iya nama enda nyebut sapa tuai dini menua. Meda wi nya ke ngemesai nya amat enda entu lantang ati tu rumah rampai. Dia iya lalu bejaku menua kami nadai nadai tuai rumah. Nya meh bala iya temerening. Apo. Ninga ke nyebut nadai tuai rumah. Enda dini tu rumah kita dah. Din enda rumah panjai ba ari ulu rumah ulu tu rumah rumah panjai kami. Din baru bisi tuai rumah kami. Aaa nya jaku. Jauh rumah panjai kita ari tu. Tanya nya tadi menyadi. Ukai tebaka tanya aku ke nyusi ensera tu perak orang sidi iya. Oh rumah panjai. Nya ni empai ukai baka nya bai iya takut perak orang bemunsuh ne. Enda jauh enti ka jalai muntang lalu ngulu sungai tu mah. Kami tu deh nya baru ngelunggah sepiak nyin, pia ku sebut. Dia deraja nengah tasik enggau enggau adi iya ngayang. Seduai ninga ke jaku ke dipadah ke munyi nya. Duai lalu baum ke seduai empu. Bayak dua-dua tu munsuh kitai. Nadai kait ngenda beketu ketu adi. Di nitih ke sida iya ari belakang. Nyadi aku lalu mintas ari atas nyin. Aku napat ke rumah panjai. Aku bepadah dulu. Tang aku meda gaya ga aku enti rumah panjai nya orang ke manah ati. Aku ngasuh sida belalai. Lalu aku kediri din nyadi tuai kingatka. Au meh. Pia deh ku jaku Ngayang nyaut aka Raja Nega Tasik. Nah, ni. Oh seduai menyadi tadi lalu bepechah. Apa pechah kenu ku ensera Raja Nega Tasik iya lalu mintas. Nengah jalai empu napat ke rumah panjai ke mua ke hari ulu. Ari palan dulu sida ke ngembuah nya tadi deh laban iya nemu diatu bala munsuh tubuh lapan iku nya deka ngemai bala retu pulai ke rumah panjai. Ka ngiga tuai sida iya. Nya alai lebuh iya ke ka mupuk tadi iya ngingat ke bukang tubuh indu siku ke udah pumpu pala. Jai enda ga adat bala munsuh tai indu kereja ke sida dulu engka kena ngelemi ke menya. Nya alai bukang tubuh nya tadi kalau debai raja nega tasi laban ke sidi kitai orang ke berantu de menyadi. Alasan iya. Nya alai bala orang ke dili tu tadi mun teda udi sida iya nyunda debai buah. Nya. Kenu ku jaku ka nurun ngembuah lantang ati udah ketawa semua. Tu baka munsuh datai. Eh peninga semua nya alai uhh aku ngeleka kita dulu ba tusun ke tujuh tu. Au lalu jaku pesan aku munyi tu. Enti kita ka nemu nama utai ke nyadi ba pendiau sida da menua. Tuai rumah rampai tu uh ukai kati ke nganu nya tuai rumah ram aya tuai rumah rampai tu di menua sida da genting temedak kita tau ninga ka ensera timang uchu akilang sengalang burung. Nyadi iya deka ditampung aku ba tusun ke 13 ensera timang uchu akilang sengalang burung sentang penatai Raja Nega Tasik da rumah panjai orang da menua nya. Kingat ke menyadi au nadai tusun lapan naka tusun tujuh tu aja ensera emparan tiga menyadi belelang tu. Laban tusun ke lapan iya tauka sambung tu kingat ka ba tusun 13 taip kita ensera timang nguchuk kilang sengalang burung tusun 13. Ke pagi ke diatu bedau meh pansut lalu 13 lalu pansut empai laban empai terakam aku tang sepengudah kita meda tu berapa pengelama aku dah upload tu iya sigi bisi. Au ti kita meda pansut ba channel kitai tusun 13 Sera Timang Chukilang Sengalang Burung dia endur iya. Em kingat ke kita. Nya alai enggau tu aku ngeleka ke ensera tu menyadi laban dep pegembar ke sehari nya. Nya meh tuju iya ngambi kita nemu oh hari tu pejalai ngayang Raja Nengah Tasik suba nih. Ha ke nya ku reti. Nya alai nyu betemu ke ditu ba ensera Timang Uchu Akilang Sengalang Burung kati ku enda betemu ba iya Siri Danyi Panggau Libau. Em chara iya aja mechah kediri empu. Tu meh chara iya. Nya alai enggau tu bala peninga semua kitai betemu ba tusun 13 Ensera Timang Uchuk Kilang Sengalang Burung iya ke nyambung ensera tu. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih bala peninga semua. Mupuk aku. Ingat endur sambung tu tusun 13 Ensera Timang Uchuk Kilang Sengalang Burung. Tu semina naka tusun tujuh aja. Mupuk aku.